euthanasia hei kaganv kathuicna kazanc tatmei tuang e, aniu thakumhmei news pak kathumhmei guay thay khang e. Ataw taw na ramh mak ge, tingkum lu hu the ruina mei hei news khou hei kazanc tatmei tuang topic akhat re. India khou rui ramh mak ge, kandih kun padeih ataw taw ni euthanasia tuang issue ganvsak nai bam e. Mi tuang issue lam tu sa lak ge. Mi hei tabui cho tabui ganv khou hei leina akhat nai the, mei tuang leina hei kai dat ngam mak khe, aniu thay, leina hei thukmei nai pui ganv khou. Tabui leina cho, any cancer bam nuh e, tabui leina bam nuh e, any leina hei gay dat ngam ni thu mak khe, mei tuang leina thu suai makna thei kani di the twmei thay the. Or gay dat ngam ni tu mak khe de, gay dat ngam puni de bam sina nuh dina, gay dat ngam puni de bam sin thu kakhang thu kamei ring ni mak khe, kamei hei heikumhmei leina hei puanna ring bam ni mak khe, khengna bam ni mak khe, kheng ryanra the, heikumna kamei hei ring bammei value mak khe, or mei tuang leina hei gay dat ngam ni tu mak khe. Heikumhmei ganv khou hei mercy killing samei kiu thu kata hei swluai puni. Tabui thiak swluai tuang cho tabui ganv khou hei pu injection swlou tu ni rammei tei pu, any pu kata tei tulou pui ganv khou or kata pu kaplou pui ganv khou hei kamei hei thei puni. Theihmei tuang pu kap tuang. Chunzangna thei katu tho, kamei hei kheng ryanra the, kamei hei katuang leina hei gay ni gay dat ni tu mak khe, or gay dat puni de bam sini kamei ruina nuhna, ata swluai rou tho twna sa pui ganv khou hei swluai rou puni na si. Mi ti hei tabui cho tabui ganv khou hei euthanasia twna kaw e. Mi tuang definition na heina biu mak ge, kai puni de, next by next. Euthanasia khou hei kalang ganvsak tu khailou e. Number one khou ruina voluntary. Mi tuang voluntary swmei kiu thu, ai hei kheng ryanra the, kheng ngam mak khe, ai hei ring bam ni mak khe twna, mei tuang leina hei ryanra the, rammei tei alungning hei kheng ngam mak khe, kheng ngam mak khe ta bammei hei tabui cho tabui ganv khou hei katuang pumc sumei nawmei na ramh mak ge, kalungning ryanramei ti kan de. Heikumhmei zaeng khou ruina ata swluai rou tho twna kamei request sw puni. Heikumna kata hei swluai rou puni. Mi hei voluntary e, involuntary thu tabui cho tabui ganv khou hei mei tuang di kata swluai khou swluai mak khou twmei hei katuang decision kazauh mak tuang. Kamei tabui sw tin cho, conscious sw mak khou rui ni, unconscious sw khou ruina ni, or decision hei katuang kazauh mak tuang ni. Heikumna kata swluai tuang. Hei tei involuntary e. Non-voluntary euthanasia samei kiu thu, kamei hei unconscious sw bam nuh e, kamei hei decision laa ngam mak khe. Conscious sw bam nuh e, sw mak bam ni nuh e, kamei lat sa ngam makna bam nuh e ni, lat sa dat ngam mak khe, ryanra tamei thu ni, naw tamei thu. Heikumhmei zaeng khou ruina ganv akhat ruina decision laa tuang, kakai family rui bam nuh e, kaga rui bam nuh e, kanow ruina bam nuh e, nuh the. Heipu tei kiu, swluai tho twna euthanasia hei sinswna swluai puni the. Hei ta non-voluntary euthanasia. Heikumna euthanasia hei method kanei nai kadai swna. Number one khou thu active euthanasia. Active euthanasia samei kiu thu meipu khou ti hei or nawmeipu ti hei direct pu kapna swluai tuang. Hei tei active euthanasia twna kaw e. Example sa khou, ganv khat pu hei cancer naw the, or any leina naw the, leina nawna gay dat ni tu mak khe, or meipu hei kheng ryanra the, or meipu hei kalungning mpeyna kheng ngam mak khe twna kata swluai tho twna request gang puni the. Request ni gang mak bam nuh e, conscious, unconscious sw pui zaeng khou ruina, decision laa ngam mak pui zaeng khou ruina ni, heikumna kata direct pu kapna swluai tuang. Hei tei active euthanasia. Mi hei India khou hei nuh mak ge. India khou thu legal sw mak ge. Tiki thu country azuh khou thu legal sw de. Samei kiu thu law ruina nuh de. India khou thu nuh mak ge. Number two khou ruina passive euthanasia. Passive euthanasia samei kiu thu kati hei direct pu kapna swluai mak tuang, pu ti tuna swluai mak tuang. Tiki thu kati hei support sw bammei tuang. Example sa khou, kamei hei ICU khou bam de. ICU khou la pat le tu tei kamei thei kani di the. Hei the, kum e tu tei ICU khou ruina kata la pat puni the, kata la pat pui ganv khou hei thei kani di the. Kata direct tu pu kapna swluai tiram ding cho. Tiki thu treatment tui ti thak tuang di da. Hei ta tabui cho tabui ganv khou hei active, passive euthanasia. Example sa khou, taw hei oxygen pualou bam the, ganv khat pu khou, ganv khat pui khou oxygen pualou bam the, or ventilator lou the, kamei hei ni. Kumna mei tuang ventilator or oxygen la pat le tu tei thei kani di the twmei ta thay the. Suai makna zaeng zaeng bam nuh e. katumh nuh e, heikumna oxygen la pat puni di the. Heikumhmei tu tei kamei hei suai makna thei kani di the. Mi hei passive euthanasia e. Kalam thu mi hei kum tin cho twpui ganv khou e, kata direct pu ti tuna pu kamna sw rui mak tuang. Tiki thu kapanty support sw bammei oxygen bam nuh e, ICU rui bam nuh e, ramei tei nose feeding, example sw khou nose feeding swmei, ramei tei dui tizang bammei, heikumhmei hei tizang thek pui ganv khou hei, nose feeding sw thek pui ganv khou hei kamei hei suai makna thei kani di the. Hei ta passive euthanasia, kata direct tu sw rui ti ram mak ge na. Hei tei active samei kiu thu direct pu kamna sw ruimei, passive samei kiu thu kata treatment ti thekloumei ta, ti thekna sw ruimei ta tabui cho twpui ganv khou hei passive. India khou thu passive hei nuh de. Passive euthanasia hei India khou nuh e, law ruina nuhlou e, 2018 khou nuhlou the, Supreme Court ruling sw pi tang tiki thu active euthanasia thu nuh mak ge. Samei kiu thu direct pu kamna sw ruimei thu nuh mak ge. Kumna euthanasia hei India khou legal status samei kiu thu India ruina asan phau nuhlou bo twmei ta zauc khou. First kiu thu passive euthanasia samei hei Indiamei tuang Supreme Court ruina nuhlou e na se. Passive euthanasia tabui cho twpui ganv khou hei kamei now de, gay dat ngam laknamei tuang ruina or kamei hei conscious sw mak tuang ni, unconscious tuang coma tuang condition khou now tuang kamei hei, kamei gay dat ngam ni tuang mak khe twmei ni thay the. Heikumhmei zaeng khou ruina kati hei living will samei bangc khou hei, ramei tei advance swmei tuang direction bangc khou hei kata passive euthanasia ti nuh e. Passive euthanasia samei thu thay ding cho ni, direct pu kamna sw ruimei ram makmei, kati hei direct pu ti tuna sw ruimei ram makmei, life support samei kiu thu treatment hei ti theklou tuang ni. Example sa khou ventilator laganhmei, ramei tei ICU khou ruina lapatmei, or kati hei oxygen puatlou bammei tei ruina laganhmei, nose feeding swmei khou ruina ti thekloumei, hei ta passive euthanasia thu nuh e na. Tiki thu tabui bangc khou nuhlou chomei hei tabui ganv khou direct nuhlou mak de di e, living will or advance directive bangc khou. Samei kiu thu meipu hei tabui thiak kata treatment ti sw ni cho hei di da. Kamei pumtanna bam ganv khou hei, kati hei tabui thiak khou hei treatment ti sw ni kan bo twmei tei ni. Or katuang concern kazauh mak sina kakai tuang family members bam nuh e, kaganv kanow kana bam nuh e, kaniw ruina doctor le twna discuss sw puni twna sa e. Discuss swna mei phau the twmei ta thayna passive euthanasia ti nuh e twna sa e. Tiki thu khou hei active euthanasia samei kiu thu direct pu ti kamna, direct pu kamna sw ruimei ta, or direct pu ti tuna sw ruimei hei mei thu pura illegal di the samei kiu thu mei hei nuh mak khe. Mei sw e tu tei India khou thu meic dawmei de, mei sw ruimei de hei de. Tiki thu country bai thu nuh ri de, mpeyna nuh de country bai thu thu. Tiki thu India khou thu nuhmei active euthanasia thu. Kumna khatna da di e, voluntary euthanasia. Voluntary euthanasia samei kiu thu, ai khara lu sana sa tang kan the, ai hei nuh the, ata kiu swlou tho ni, ata kiu panty hei tiiluailou tho twna voluntary euthanasia sw nuh e. Tiki thu active thu sw nuh mak ge. Voluntary euthanasia hei tabui bangc khou sw nuh bo twpui ganv khou hei passive euthanasia bangc khou. Passive euthanasia samei thu direct pu kap rui makna life support swmei ro treatment ti thekmei ta ding e ni, hei hei nuh e. Passive euthanasia bangc khou. Tiki thu voluntary sw ni tuang samei kiu thu kakaipouc ruina nuh ni tuang. Tiki thu mei kin thu kung hakmei akhat nai samei kiu thu Supreme Court ruina nuhloumei thu living will samei tuang document bangc khou nuhlou tuang. Samei kiu thu kamei hei now charit hut mak khou sa khou, kamei hei now charit hut mak khou, kati hei tabui thiak treatment swlou to, ai khara ta sa kumna ni, ai hei terminally ill, terminally ill samei kiu thu gay dat ngam laknamei tuang ruina, heikumhmei tuang gang e tu tei, ati hei tabui thiak swlou, heikumhmei thiak swlou, ati hei tabui zak tu treatment ti theklou tu twmei tuang kamei kahak rui advance swna salou bam ni tuang, kakai khunmei khou bam nuh e, doctor khou bam nuh e, or guardian khou bam nuh e, hei the. Tiki thu mei living will hei case azuh khou thu kakaipouc ruina nuhlou mak sini, kakai family nunc ruina, gay the, heikumhmei thiak kamei kahaw bam kum di the, clear sw mak sina ni, heikumna sw nuh e twna. Euthanasia samei hei India khou nuhloumei hei tabui case bang khou cho tabui ganv khou hei Supreme Court ruina 2011 le 2018 khou hei landmark judgment akhat tiilou tuang. 2011 khou hei Aruna Shanbaug tuang case khou re, 2018 khou hei Common Cause case khou e. Heikumna euthanasia hei nuh de tabui bangc khou Article 21 bangc khou hei munzei hei theihmei hei ai hei chuzaenghna theih khang rammei tei atuang dignity naina theih khang hei atuang fundamental right de twna Article 21 bangc khou nai e. Hei di da mi tuang case khou samei hei Supreme Court ruina judgment tiimei hei ngai themei guayna thuanc ku the zaucloumei kang tei.